kukimbia hapa na pale. Otherwise sina mengi, tunasema ni asante wale ambao walitusaidia na wenye watatusaidia labda tuanze biashara hata kama ni kidogo kidogo, tutashukuru sana. Thank you so much. Tokoirana ase ensemo ende rituko ria rero nigo amatemo amane ekerasi gia ikomi na kabere KCSE achaka bene abwo ase ekwantini entang'ani nigo anyakaba gekoigurwa ase ensemo ere ekaunti ya Mombasa amo nomoriki watu wetu wote, watu wetu wote na, na kuna hii kasumba ya kwamba kuna hii kasumba ya kwamba ati, ati uh, sisi watu uh, sisi watu wa kutoka katika hii jamii tunabaguliwa ya kwamba mtihani, mtihani tunaiba kila wakati. So tunaambia walimu ambao ndio wasimamizi wa mtihani waondoe uh, hilo, uh, hilo tatizo ambalo liua liko ya kwamba sisi watu wa Kisii ni wezi wa mtihani, na sio hivyo. Kwa hivyo tunaambia walimu kwa sababu wao ndio wamepewa uh, majukumu na serikali. Sub county ya Kitutu Central nigo aborokigwa chiribubire ase ebituo emerongo ebere na bitano na rimo nigo bachaka amatemo abamane ekerasi gia ikomi na kabere KCSE emambia rero koreng'ana amo nomodirector bwa ase sub county ya Sirita Newton Akwasa nigo abereka goteba muna nigo babegete emiroberi niyo kwaneki ng'a amatemo iga gochiare gokorekana ase enchera ya obotoereru. Tuna centers 26 that is 26 ambao leo asubuhi wamechukua mtihani wa Kiingereza that is English paper 101 paper 1 ambao tumesema imeenda vizuri because center managers, security officers na timu yote ambao tunahusiana nao hapa tumeshirikiana na mtihani umechukuliwa vile imeratibiwa na Kenya National Examination Council. So kwa saizi mimi napongeza ushirikiano ambao nimekuwa nao timu yangu yote ma education officers led kuhakikisha kwamba leo imeanza smoothly. So tunatakia watahiniwa wetu ufanishi wapate vizuri na smooth running of examination. Hawa wanafunzi wameandaliwa vizuri na walimu wetu, na tungeomba tu kwamba wazingatie yale ambao wamefundishwa. Mambo ya kujiingiza na mambo visa ambavyo havitakikani obviously vitakabiliwa vilivyo, na hakuna mtahiniwa ama candidate ujihatarishe mambo yako kwa kujihusisha mambo ambayo sio haistahili. So even on the same, nataka tu ni appeal kwa wote, hasa wazazi na entire community wote kwa ujumla. Wengi ndio huwa tunasawishika, alafu tunafanya hawa watoto wetu waone kwamba wanajiingiza kwa visa kama hivyo. But kwa vile nimesema, kwa centers zetu kuna wale ambao tunaita supervisors na wale invigilators ambao watahakikisha kwamba visa kama hivyo havitokezei. Nafikiria tumekuwa hapa and you have witnessed the opening. Tumura tutigarite ase ogochaka kwa matemo ayi a KCSE korwa ase ensemo eria y'ebunge ya Nyaribari Masaba nigo egati ya abarimu korwa ase esukuru ao abasangerekana ase ensemo eria ya Masimba kerenge ekenene nokoyia amatemo abo ase container entang'ani ya igoro chinsa ikomi na ibere ase boigo abarai nabo igo abateneneri ba chisemi korwa ase ensemo eyio babere bagoteba muna nigo barachie koeneki ng'a mochando onde bwensi toiyo orachie koenekigwa chingaki oborendi bwabere bogoting'igwa. Moriketwe Dan Muzungu nigo abeke ekambi ase ensemo ya Masimba emambia rero noruiga noroboti rwaye ase enchera ya bene. Abobisa be chisemi rituko ria rero nigo banyara koraa omoroberi obokoigorwa kwa amatemu amanene y'omwaka oyo iga ekero iga amatemu ayo achaka ense engima ya Kenya ase orogongo rwa Nyaribari Masaba nigo amatemu ayo anyara koigorwa ase chiheadquarters chiomochio Masimba ekero iga amatemu ayo anyara gochaka bene chinsa ibere rituko ria rero. Take this opportunity to welcome you to this year's exams. We have had exams for the last 2 weeks and it has been so good. And I like the tempo, the way we have begun, how I wish we begin together and finish together. All of us would wish to finish the race. And what is important is we just abide by the rules. Officers, we are ready for the exercise. We are going to support you, and that is as long as you are doing the right thing. We are going to provide security, but also do our police works. So we are friends, but when it comes to other things, we will be friends. So mine is just to urge you to do the right thing, and if you do the right things, I will be well. Thank you. I wish you. Chingaki echi echio nigo aborokigwa banyarire gosemigwa gochia gotiga kwebwaterania nebikora bi'obong'ainereria bw'amatemu amanene y'omwaka oyo iga. Ekero boigo aborokigwa abwo banyara gochaka nomoremo bw'egesongo o paper one, naboigo oria o chemistry paper one. Now we are reminded of course to manage our phones. Uh, we are reminded we are reminded uh, to leave our gates wide open. We are also reminded for the schools that have CCTV, disable them, and smart screens, disable them. We want a seamless exercise, a stress-free exercise, so that by the end of it all, we all come and celebrate together. Boigo abalimu abanene nigo banyare gokurerwa gochia koba maiso ase amatemu amanene y'omwaka oyo iga. Ekero boigo aborokigwa baria baranyare koigwa bobe ekero amatemu aya iga agendererete, nigo baranyare gochia koirwa ase chinyagitari gose chidispensari chire ang'e na ase chisukuru, kobwenigwa naboigo koirana gokorera amatemu aywo ase esukuru. Ekero boigo amatemu aya aragenderere goika omoerio bw'omotienyi oyo iga, ekero boigo aborokigwa abo banyara koganeriwa amaya ase So that we understand. Other things we keep on consulting so that we can really referee this game as per the laid down regulations. Some of our teachers are not willing to handle the exam, and especially the ones that you had given us. Tell them they are no, you have, you are powerless now. You handed over the names, now they are ours. You are now what? Powerless. Powerless. So if somebody wants to be absent from this exercise, the only office that is allowed to grant permission is TSC. They call me directly. Is that clear? Because some of them have been giving us excuses. Tell them they are not on annual leave. Nobody, no teacher is on annual leave. Hakuna annual leave. And if somebody has to be away, they have to show evidence of sick leave or compassionate leave. And that has to be approved by my office. So tell them that you are no longer in charge of them. The TSC is the one that is in charge. Is that clear? Korwa iga ase chiobisi gose chi'headquarter chi'omotio masimba ase amatemu ayo anyara koigorerwa bene rituko ria rero, inche nkorokwa Dan Msungu. Murabo igo gokorera korwa ase ensemo sub county ya Sameta nigo egati ya abarai korwa ase wizara esemi banyaka boikerana ase ensemo eyio kerenge ekenene nokoyia amatemo ayio anyaka bagochaka rituko ria rero koreng'ana amo nomo county commissioner korwa ase sub county ya Sameta ase erieta Muroki Muyuri nigo abereka gosokera goteba nigo babegete emeroberi saine yokoene king'a aborokigwa abo iga gochi bare konyora chinga chinyororo eri gokora amatemo abo a KCSE. Langu ni kwamba ni kusema kwamba mmeambiwa hayo maagizo vizuri sana, tafadhali mzingatie. Mnajua kwamba huu mtihani tunahitaji kuwa na usalama wa kutosha, na sisi hiyo tumezingatia. Tafadhali msijaribu kusaidia mtu yeyote, na security team muwe waangalifu wale ambao wanaingia kwa center, mjue ni akina nani. Msikubali watu hivi hivi waje ndani. Vile vile kuna wale ambao wanahitajika kuwa pale, na inajua kwamba mmeweka mikakati. Kunakuwa na orodha ya majina yale ambayo kwa wale ambao watakuwa. Wakati mwingine utapata kwamba kuna watu ambao wako pale na hawako kwa ile orodha ya wale ambao wanahitajika kuwa katika center. Tafadhali mchunge hayo, na mimi ningetaka kusihi hawa principals, center managers, tafadhali muwe waangalifu. Mtapata tutakuwa watu watakuwa wanapita pita kuangalia kile ambacho kitakuwa kinaendelea, kuhakikisha kwamba Huu mtihani hatutarajii wizi wowote, kwa sababu hakuna wizi ambao unatendeka bila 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 wale watu wote wako pale kujua. Kwa hivyo tafadhali mchunge na mnavyo, kama vile ambavyo mmeambiwa, hii karatasi, haya makaratasi yako na security features, so tafadhali usijaribu kupiga picha. So this year, in terms of conduction of exams, is slightly different. As you were briefed, there are few things that have been put in place that we didn't have last year, and I want to remind you of what is expected of us as we conduct those exams. Number one, Chimura chinga kia matemo iga KCSE anyaka bagochaka rituko ria rero nigo eborendi bwanyaka boting'wa korende korwa chinsemo ao nigo aborokigwa bande abwo barenge gokora amatemo aiga abande nigo baiborera ase chinka chiabo nabo igo abande nigo bagendete gokora amatemo abo ase chichera ase bari basibire korende nigo egati abo obisa boborendi babere bagoteba muna onde bwensi obwate mochando onde bwensi nigo eserekari erachi konyaka boekone king'a nkomoeria ribaga anyaka bokora amatemo aiga ekerasi gia ikomi na kabere KCSE. Tuko na vituo 412 ambavyo vitakuwa na mitihani ya kidato cha nne, vituo ambavyo tuna wanafunzi 29,148, 13,907 wakiwa magulamu, ilhali 15,241 wakiwa mabenati. Tuko pia na wale ambao watu wazima ambao wanafanya mtihani huu wakiwa ni watu wazima 151 katika vituo vitano. Magereza hayajaachwa nyuma. Tuko na wafungwa 12 wa kiume ambao pia wanashiriki mitihani hii. Tunasikitika kwamba hadi kufikia saa 6 za usiku leo tumempoteza mvulana mwanafunzi mmoja ambaye anatoka katika maeneo ya Tigania West, na hali kadhalika hadi kufikia masaa hayo nimesema tulikuwa na mabenati wawili ambao walikuwa wamebarikiwa wakajifungua katika hospitali yetu ya Meru. Kwanza kabisa hamna janga la njaa kwa wakati huu mahali popote, na swala la usalama Baitu mwancho muri aine gati yari togendete kunyaka batokubwatiria kurwa ase chinsemo aho nyuranga boigo abariki baito bamang'ana maya kurwa ase kaunti ya Kisii, kaunti ya Nyamira wike, kaunti ya Nairobi nigo bagendete kobeka ekambi koene king'a gochira konyora alionsi agente koene kigwa kurwa ase chinsemo ao aya munanda amange twasanga chikoraga chinsa 10 chiabana mogoro.